Mbuo juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac gorngv heuc biblical faith, gorngv faith in Jesus. Ging-Sou gorngv taux sienx fim oc, mbuo mangc taux, mbuo duqv juangc jienv ging-tong gorngv taux sienx fim nyei jauv. Sienx fim se sienx kaux Yesu. Sienx fim se sienx yiem Yesu. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux oc, sienx fim hei fai sienx fim henv i nyungc. Sienx fim mv baac mv fih hnangv oc. Sienx fim mbuo hiuv duqv gorngv zuqc sienx fim naaic sienx yiem Yesu. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic sienx fim hnangv nor. Sienx yiem Yesu, mv baac sienx fim naaic maaih sienx fim hei, sienx fim henv. Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei oc. Sienx fim fih hnangv. Lomaa Sou 3 zaang 21 yiemc mingh taux 26 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih, yie doqc mbuo mangc jienv, fai gorngv mbuo nyei m'zing laic wuov deix oc, mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic fangx linh. Yie doqc mbuo mangc jienv naaiv gauh siepv deix oc, mbuo koi naaiv deix baav mbuo zuqc koi mv hingh. Lomaa Sou 3 zaang 21 yiemc mingh taux 26 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih, se maiv zeiz kaux leiz-latc, mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv naaiv, ninh gorngv naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix. Weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc. Ih hnoi mbuo hoqc hoc dauh naaic hnangv nor, sienx fim se sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac duqv maiv maaih haaix dauh ganh nyungc. Mbuo maiv maaih ganh nyungc haih bun mbuo duqv njoux cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh oc. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu. Mbuo muangx taux joux waac, sienx kaux Yesu, sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Yiem mbuo doqc mv deix Ging-Sou nor, i ziex yiemc Ging-Sou naaiv gorngv buo nzunc sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu Giduc, sienx kaux Yesu Giduc. Sienx fim naaic hnangv nor, ei Ging-Sou nyei sienx fim naaic sienx kaux Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc Ging-Sou oc. Ziouv aac, ziex nzunc yiem naaiv Ging-Sou yie mbuo buatc mengh nyei, meih naaic ziex nzunc meih nyei sai-gorx, meih nyei gong-zoh mbuo, naaic gaax ninh mbuo sienx fim yiem haaix, sienx fim yiem haaix ndau, sienx fim yiem haaix dauh. Weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nzunc, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, liuz ninh mbuo gengh sienx fim hei. Ziouv yaac hemx ninh mbuo, nqemh ninh mbuo sienx fim hei haic. Mv gunv maaih mienv bieqc mienh fai ni, maaih domh nziaaux fai ni, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic fai ni, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo gengh sienx hei haic. Ninh mbuo sienx duqv hei haic yiem Ziouv. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv kaux Ziouv, ninh mbuo mv sienx dingc Ziouv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou yie mbuo yaac buatc maaih ziex laanh mienh ninh mbuo gengh sienx wuonv, sienx duqv henv, ninh mbuo maaih mbuoqc horngh nyei sienx fim. Ziouv ganh gorngv jienv mengh nyei yiem naaiv. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo haih zuotc sienx fim henv, sienx fim wuonv nyei wuov deix, yaac bun yie mbuo simv jienv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv cai Ziouv nyei waac, bun yie mbuo gengh kaux wuonv Ziouv, sienx wuonv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yie mbuo mv daan gorngv sienx Yesu Giduc weic yie mbuo nyei njoux en hnangv, bun yie mbuo duqv njoux hnangv. Yie mbuo yaac zuqc sienx kaux Yesu Giduc yiem nyungc-nyungc, yiem norm-norm ziangh hoc, yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo caux Giduc juangc daic yiem ziepc nzaangc jaax, cingx daaih ih zanc yie mbuo ziangh nyei, se mv zeiz yie mbuo, se Giduc yiem yie mbuo gu'nyuoz ziangh. Yie mbuo ih zanc ziangh nyei maengc, yie mbuo duqv ziangh se weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, dongh hnamv yie mbuo, dongh siev ninh maengc weic yie mbuo wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaic bun yie mbuo haih buatc cing, Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie mbuo ziangh weic meih. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec nangv jienv mingh. Mv baac dongh maaih zengc nyei, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ziangh weic meih. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh jaa sienx wuonv Ziouv, jaa sienx dingc Ziouv yiem naaiv mbungh mbienv nyei lungh ndiev, yiem maaih ziex nyungc sic haih zorqv daaih. Yie mbuo nyei maengc mouz laanh mienh, yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mv baac yie mbuo hiuv duqv haaix dauh goux jienv njang hnoi nyei. Weic naaiv yie mbuo bungx hnyouv goux njang hnoi wuov dauh Ziouv, bungx hnyouv goux yietc liuz wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie hnangv nor daux gaux, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx fim joux waac orqc. Se gorngv mbuo naaic taux mienh, sienx fim se haaix nyungc orqc? Ih jaax hnoi mbuo muangx taux lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv taux sienx fim naaic haaix nyungc. Zien sienx fim naaic mv zeiz gorngv mbuo hnamv nyei fai gorngv mbuo haiz nyei fai mbuo gorngv nyei. Maaih mienh ninh mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh gorngv ninh maaih sienx fim nyei orqc. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei. Maaih deix ninh mbuo haih nzamc haih buih Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei. Mv baac zien sienx fim naaic, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei doix-diuc Ging-Sou nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx kaux Yesu nor, mbuo gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv hnangv jaax yiem mv maengx yie mbuo hoqc Ging-Sou nor, yie mbuo hoqc taux Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou ninh gorngv mv deix zungv waac zien nyei, kaux duqv wuonv nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic, maiv lamh longc. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic, mv zeiz zien sienx fim ei Ging-Sou naaic. Oix zuqc jangx taux orqc, mienv nyei hungh yaac sienx nyei orqc. Mienv nyei hungh yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh. Mienv nyei hungh yaac sienx Ging-Sou nyei waac nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv nyei. Mv baac Yaakopv ninh hnangv nor gorngv orqc, Yaakopv Sou 2 zaang 19 yiemc ninh gorngv, meih kungx sienx gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv fai? Longx aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei, longx aqv. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, longx aqv. Mbuo gorngv mienh dorh jienv mbuo nzamc liuz deix waac gorngv mbuo sienx Tin-Hungh aqv, longx aqv. Liemh mienv yaac sienx nyei. Gamh nziex sin zinx nzengc. Mienv yaac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mienv zoux haaix nyungc sin zinx nzengc orqc? Weic zuqc mienv ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac. Mienv ninh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mienv sin zinx jienv yiem weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv, Yaakopv se daaih gorngv kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Yaakopv Sou 2 zaang 20 yiemc. Yiem Ging-Sou sienx fim naaic, sienx dingc yaac bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac fai Ziouv laengz nyei waac. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac fai muangx mienh doqc daaih, mbuo mv haih doqc wuov deix. Liuz nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei, ei jienv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaic se sienx fim. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mbuo se haih sienx. Sienx liuz nyei mienh mbuo zuqc ei jienv zoux, yietc kangv jiex kangv jiex kangv. Mbuo mv haih heuc mienh ei Tin-Hungh nyei waac se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Yesu mienh orqc, mbuo mv haih orqc maaih sienx fim se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo mv haiz Ziouv nyei waac liuz, mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv maaih sienx fim orqc. Sienx fim naaic mbuo sienx dingc, mbuo hiuv liuz, liuz hiuv nyei mbuo sienx dingc liuz mbuo ei jienv dongh mbuo hiuv nyei zoux hnangv nor. Mbuo yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nyei, mv gunv gorngv mbuo daaih doqc Ging-Sou nyei, mv gunv gorngv mbuo sienx duqv 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx nyei orqc, mbuo hiuv duqv camv nyei orqc. Mv baac mbuo nyei sienx fim naaic hei fai henv, yiem mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih sienx hei fai haih sienx henv. Yesu gorngv orqc, yiem mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac fai gorngv yiem mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix camv. Maaih mienh sienx daaih duqv ziex laaic lauh, sienx duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Mv baac ninh mbuo aav lamh daic, ninh gorngv, O, mv duqv gengh maaih tin-dorngh fai mv maaih, mv duqv gengh haih duqv mingh fai orqc? Sienx fim hei. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh meih mbuo. Se gorngv Yesu hnangv nor gorngv, meih gorngv meih sienx ninh nyei, mv baac meih mv sienx gorngv maaih tin-dorngh, meih mv sienx Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo buatc mengh nyei se hnangv nor. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo mv haih sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu. Weic naaiv orqc, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo haih doqc Ging-Sou deix, mbuo gengh oix zuqc doqc Ging-Sou. Yiem mbuo deic-bung, yiem ih jaax hnoi, yiem ih gitv lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh mienh haih jaiv sin. Meih mv haih doqc orqc, maaih mienh doqc ziangx, meih bungx muangx duqv mi'aqv. Mouz laanh mienh maaih jaa-sic nzengc. Mv gunv maaih phone guai fai maaih iPad fai mbuo haih bungx daaih muangx. Mbuo mv haih doqc, maaih mienh doqc, maaih mienh douc ziangx bun mbuo muangx. Mbuo haih waan YouTube daaih muangx mienh douc doz. Maaih ziex nyungc mbuo haih muangx taux. Corc mbuo haih doqc naaic, mbuo zuqc haih doqc. Mbuo zuqc doqc orqc. Mbuo mv haih doqc deix mbuo zuqc muangx. Deix baav mbuo haih doqc nyei mv baac mbuo yaac zuqc muangx mienh doqc yiem naaiv fih hnangv nyei. Muangx Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuo mv zeiz bangc kaux yungz nyanc mbuo nyei sin hnangv, mv baac mbuo zuqc bangc kaux joux-joux yungz mbuo lingh wuonh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaic yungz mbuo lingh wuonh gauh jienv jiex yungz mbuo nyei sin. Maaih mienh camv gorx mbuo nyanc orqc, pou-tong mienh yiem mbuo deic-bung naaic mbuo maaih nyanc camv gorx, nyanc gorx hoic mbuo nyei maengc. Mbuo nyanc gorx mbuo ba'laqc hlo jiex ndaangc, hoic mbuo nyei maengc. Mv baac maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo lingh wuonh naaic ninh mbuo jaic, ninh mbuo ngorc gorx. Mv daan hnangv, mbuo buatc hnangv nyungc baav mienh ninh mbuo mv nyanc ga'naaiv zengc mbungv hnangv nyungc. Ninh zungv mv maaih orv, ninh mbuo lingh wuonh hnangv nor jaic, weic zuqc deix baav ninh mbuo yietc norm buoqc zaangc ninh mbuo nyanc donx lingh wuonh nyei hnaangx hnangv. Ninh mv zeiz hnoi-hnoi nyanc. Yesu gorngv taux baamh mienh nyei sienx fim, ih hnoi mbuo mangc taux nor, gorngv taux sienx fim hei nyei mienh, gorngv taux sienx fim henv nyei mienh, gorngv taux heuc mbuo zuqc sienx fim wuonv, zuqc sienx duqv wuonv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv orqc maaih nyungc baav sic hnangv, hei fai wuonv naaic yiem mbuo buangh zuqc sic. Yiem mbuo buangh zuqc sic aeqv, bun cing mbuo mangc taux hei fai wuonv. M'daaih Ging-Sou gorngv nor, maaih wuom-nziaaux wuom-laangc hoic taux mbuo, buonc taux mbuo nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei biauv naaic wuonv wuonv aqv, mbuo nyei maengc wuonv wuonv orqc. Yesu nyei mienh mbuo gorngv taux sienx fim naaic, mbuo gorngv taux sienx kaux Ziouv nyei waac. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaic mbuo nyei sienx fim dongh naaic. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'3 zaang 21 mingh taux 26 yiemc ninh gorngv, ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih caux ninh horpc hnyouv. Mv zeiz kaux leiz-latc, mv zeiz kaux, ninh gorngv mv zeiz kaux leiz-latc, mv baac mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv naaic weic mbuo sienx kaux ninh. Jiez gorn yiem mbuo nyei maengc naaic haih maaih sienx fim naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac mingh wuov douc yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih mbuo mienh nyei waac heuc sai-gorx. Zoux Yesu nyei sai-gorx naaic, sienx Yesu naaic, dongh mv norm ziangh hoc mbuo sienx Yesu daaih hnangv orqc. Mingh wuov douc naaic mbuo zuqc zoux Yesu sai-gorx. Jiez gorn yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo sienx Yesu, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Naaic jiez gorn bun mbuo benx Yesu sai-gorx. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv orqc, mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx ninh se doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo sienx ninh zoux nyei gong, ninh daic div mbuo, ninh nyei nziaamv fioux mbuo, ninh maaiz mbuo, ninh zuoqc mbuo. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor sienx orqc. Mbuo nyei nqorngv-famv mbuo hiuv duqv naaic, mbuo sienx taux naaic. Mv baac liuz mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo zuqc sienx ei jienv ninh gorngv nyei waac. Nor mbuo zuqc ziangh orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei maengc. Da'yietc, mbuo yietc hnoi zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Hnangv yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 25 mingh taux 30 yiemc. Yesu orqc, mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv yietc nyungc Yesu hemx fai Yesu gorngv taux ninh sai-gorx mbuo naaic, nqemh ninh mbuo sienx fim hei haic. Nqemh ninh mbuo sienx fim hei haic. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yiem Matv^taai Sou da'6 zaang 25 yiemc taux 30 yiemc, yie mv doqc, yie nzuqc zunv gorngv hnangv. Ninh mbuo sienx fim hei weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv taux orqc, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Yesu caux ninh mbuo yiem, Yesu zeix nyungc-nyungc daaih. Saeng-kuv norqc haaix nyungc Tin-Hungh goux jienv nyei. Mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv Yesu laengz nyei waac. Ninh mbuo nzauh taux yungz maengc nyei nyanc hopv. Ninh mbuo nzauh taux njang hnoi zuqc zuqv haaix nyungc, njang hnoi zuqc nyanc haaix nyungc. Ih hnoi yie mv maaih ga'naaiv gaux nyanc saah? Ninh mbuo nzauh taux pou-tong nyei sic, nzauh taux dorh hnoi-hnoi qiemx zuqc longc nyei sic. Sienx fim hei nyei mienh orqc, ninh mbuo nzauh taux hnoi-hnoi ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh orqc, hnoi-hnoi goux jienv. Ging-Sou ninh gorngv norqc, Tin-Hungh zeix daaih nyei nyungc orqc, Tin-Hungh hnoi-hnoi goux jienv nyei. Mbuo baamh mienh se gorngv faix-fiuv nyei sic Ziouv zungv liuc leiz. Mbuo baamh mienh naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, maaih lingh wuonh. Tin-Hungh fungc mv goux longx mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo nzauh taux hnoi-hnoi nyei sic, weic zuqc mbuo sienx fim hei haic. Yesu gorngv mbuox wuov deix sai-gorx oc, meih mbuo sienx fim hei haic wuov, weic zuqc mbuo nzauh taux ih hnoi nyei nyanc hopv, njang hnoi zuqv nyei lui-houx. Maaih mienh camv nyei oc, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mv baac ninh mbuo nzauh taux hnoi-hnoi nyei sic. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv sienx fim hei nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx, ninh mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc longc nyei. Jangx jienv m'joux waac oc. Yie gorngv naaic hnoi-hnoi qiemx zuqc longc nyei, mv zeiz hnoi-hnoi dongh meih oix maaih nyei. Maaih dauh janx-gorx nor, ninh gorngv mbuox yie, yiem norm deic-bung naaiv oc, zoqc nyei mienh qiemx zuqc longc. Camv nyei mienh ninh mbuo oix hnangv. Zoqc nyei weic zuqc mbuo maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv. Baulo gorngv mbuox mbuo horpc zuqc buangv hnyouv buangv eix aqv. Yiem mbuo nyei deic-bung naaiv mouz laanh mienh, lui-houx maaih buangv nzengc mbuo nyei biauv. Nyanc naaic mbuo zungv hnamv zaaic gorngv mbuo zuqc nyanc haaix nyungc, oix zuqc ginv jienv mbuo nyanc nyei. Mv baac mbuo mv buatc taux laengz zingh nyei jauv. Ninh mbuo oix maaih, mv zeiz dongh mbuo oix qiemx zuqc nyei. Mv baac maaih mienh camv nyei orqc, qiemx zuqc longc nyei, ninh mbuo zungv bungx hnyouv taux Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv orqc, mbuo buatc sienx fim naaic mbuo zuqc kaux dingc Ziouv. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih domh nziaaux, sienx fim hei naaic ninh mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc domh nziaaux yiem maengc liuz ninh mbuo sienx hei. Yesu mienh zanc-zanc haih liemh zeih buangh zuqc domh nziaaux buonc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih king nyei orqc. Yiem Matv^tai Sou da'8 zaang 23 yiemc taux 26 yiemc, Yesu bieqc nzangv orqc, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc, nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorng domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Mv baac Yesu bueix jienv m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Gan njoux maengc oc! Ndortv wuom daic aqv loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weiv. Yesu ziouc jiez sin daaih, hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv mi'aqv. Ninh gorngv haaix nyungc yaac sekv nzengc mi'aqv. Mbuo buatc sienx fim hei weic zuqc nzauh taux hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei sic. Sienx fim hei weic zuqc buangh zuqc nyei sic. Sienx fim hei weic zuqc buangh zuqc nyei sic. Mbuo sienx liuz Yesu, mv zeiz gorngv mbuo mv buangh zuqc sic orqc. Sienx liuz Yesu, sienx longx Yesu, ei jienv Yesu nyei waac ziangh yiem maengc, zoux Yesu sai-gorx. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih buangh domh nziaaux buonc daaih hoic mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc ziex nyungc sinx caux seix mbuo nyei sienx fim. Maaih Yesu yiem nzangv orqc, mv zuqc gamh nziex haih daic loh. Hnangv sai-gorx mbuo gorngv nor, Ziouv aah! Gan njoux maengc oc! Ndortv wuom daic loh! Se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, hnangv nor gorngv naaic mv benx haaix nyungc. Hnamv longx nor, yietc aax mv maaih sienx fim. Hnamv longx nor, gengh mv zieqv duqv Ziouv yaac aax. Hnamv longx nor, gengh mv buatc Ziouv nyei hmien yaac aax. Hnamv taux orqc, mv dauh Ziouv zeix nyungc-nyungc daaih. Zeix wuom, zeix koiv, zeix nziaaux, zeix lungh, zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv. Ninh yiem jienv nzangv gu'nyuoz. Ninh bueix jienv njormh mv gamh nziex. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo borngz mbiauz nyei mienh, mbuo yiem koiv nyei mienh, mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh gorngv, Ziouv aah! Gan njoux yie mbuo nyei maengc. Ziouv aah! Yie mbuo ndortv wuom daic loh. Mbuo hnamv daaih mbuo nyei Ziouv mv hiuv duqv fai? Maaih camv nyei mbuo buangh zuqc, mbuo liemh zeih buangh zuqc domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv waac mbuox Ziouv mv daan gorngv dorngc ninh. Gorngv waac bun Ziouv mv daan gorngv mv zieqv duqv ninh. Hnangv deix gong-zoh mbuo nor, meih hnamv daaih Ziouv mv hiuv duqv ninh mbuo nyei maengc fai? Mbuo ziangh mbuo daic naaic Ziouv mv hiuv fai? Se gorngv gengh haih ndortv wuom, mv sienx gorngv Ziouv longc diuh nyungc daaih njoux fai? Mbuo mangc gaax yiem loz-ngaengc waac. Mv gunv gorngv maaih dauh mienh oix zuqc zoi njiec ndoqv, Tin-Hungh bun mbiauz tengx ninh njoux ninh nyei maengc. Tin-Hungh ninh haih zoux orqc. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, maaih Yesu yiem nzangv zuqc gamh nziex taux ih zanc mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv, maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, maaih Yesu zoux mbu'ndongx mienh, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, zanc-zanc liuc leiz, zanc-zanc tengx mbuo nyei mienh, mbuo fungc haih gorngv, Ziouv aah! Njoux yie nyei maengx, yie daic loh! Haaix jangx Ziouv mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv oc. Sienx fim naaic bungx hnyouv Ziouv. Sienx fim naaic bungx hnyouv Ziouv. Mv baac sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo zoux naaic mv bungx hnyouv Ziouv. Bungx hnyouv Ziouv naaic benx sienx fim. Ninh mbuo mv gunv nziaaux ndongc haaix baac, ninh mbuo nyei Ziouv bueix jienv njormh, ninh mbuo daaih mv zuqc gamh nziex. Naaic sienx fim dongh naaic aqv. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Yesu yietc liuz mv leih mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu ninh gorngv jienv oc, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Yie yietc liuz caux mbuo yiem taux setv mueiz. Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc. Se gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo fungc haih gorngv gorngv Ziouv mv bieqc hnyouv mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv maaih yietc nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hnamv gaax oc, mbuo maaih mbu'ziex diuh mba'biei, yietc hnoi ndortv mbu'ziex diuh mba'biei naaic, maaih haaix dauh hiuv duqv cuotv liuz Tin-Hungh? Yietc hnoi maaih mbu'ziex norm norqc daic, maaih haaix dauh hiuv duqv cuotv liuz Tin-Hungh? Ninh hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic nyei. Mbuo zuqc bungx hnyouv ninh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, sienx fim naaic oix zuqc cuotv. Sienx fim mienh naaic mbuo zuqc cuotv nzangv oc. Mbuo gengh maaih sienx fim mienh mbuo zuqc cuotv nzangv, mbuo zuqc mingh yangh wuom. Mbuo oix yangh wuom nyei mienh mbuo zuqc cuotv nzangv, mv zeiz nor mbuo mv haih yangh wuom. Sienx fim naaic, sienx fim se mangc dingc Yesu, mv zeiz mangc sic. Yie gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo buatc Matv^tai Sou 14 zaang 22 mingh taux 23 yiemc. Zunv zunv gorngv cou nyei oc. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo bieqc nzangv mingh, mingh wuov bung ziqc koiv nor. Yesu faaux mbong aiv nyei mingh yiem wuov daux gaux. Doix jienv wuov norm ziangh hoc sai-gorx mbuo nzaeng jienv nzangv mingh oc, leih wuov mbienx go deix aqv. Nzangv zuqc wuom-laangc mietc mingh, mietc daaih nyei, mv nzunc aengx ganh nzunc mi'aqv oc. Mv zeiz dorh Yesu bueix. Zinh ndaangc jiex gorngv nzunc Yesu bueix jienv nzangv, mv nzunc naaiv sai-gorx mbuo ganh mingh hnangv. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo laaic buatc nziaaux borngz duqv hlo gorngv fungc aqv. Ninh mbuo naaic zorqv mbiauz mienh, mv baac mv nzunc naaiv nziaaux gengh laaix nziaaux hnangv nor zoux daaih oc, gengh se ninh mbuo hnamv daaih daic ninh mbuo zuqc ndortv maengc bei. Ninh mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Lungh aav lamh njang nyei ziangh hoc oc, Yesu yangh jienv wuom mingh. Sai-gorx mbuo nzangv mingh njoux ninh mbuo oc. Sai-gorx mbuo buatc Yesu yangh jienv wuom daaih, ninh mbuo gamh nziex gorngv, mv daan gorngv gamh nziex wuom-laangc, aengx gamh nziex buatc maaih nyungc yangh jienv wuom daaih. Liuz sai-gorx mbuo buatc hnangv nor liuz, buatc yangh jienv gu'nguaaic wuom daaih, ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv bungx hnyouv maah! Dongh yie, maiv dungx gamh nziex. Mv daan gorngv ninh mbuo maiv maaih sienx fim oc, ninh mbuo gamh nziex, gamh nziex sic, gamh nziex buatc Yesu. Bide ziouc gorngv, Ziouv aah! Se gorngv zeiz meih nor, heuc yie yangh wuom-minc mingh meih naaic. Se gorngv meih nor, bun yie yangh wuom mingh meih naaic. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. Jiex gorngv mbuo sienx fim oix zuqc cuotv nzangv yangh wuom mingh. Yangh wuom oix zuqc mangc dingc Yesu oc. Mv baac Bide buatc nziaaux hlo, ninh mangc jienv Yesu, ninh yangh jienv mingh, ninh buatc Yesu oc, ninh yangh jienv wuom-minc. Ninh zungv mv hiuv duqv gorngv ninh yangh jienv wuom-minc, ninh yangh jienv mingh. Mv baac Bide huin ninh m'zing mangc wuom, mangc nziaaux hlo, haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Ninh sienx wuonv nyei ziangh hoc oc, haaix dauh zueiz jienv gu'nyuoz nzangv daic loh, mv nzunc nor, gamh nziex gorx zueiz jienv wuov sin zinx nyei gu'nyuoz maiv doic dongz oc. Mv baac Bide gorngv, Ziouv aah! Se gorngv meih nor, bun yie cuotv mingh, yie mangc dingc meih, yangh lorz meih. Ziouv gorngv heuc ninh daaih, ninh gengh cuotv mingh. Ninh mangc dingc Yesu yangh jienv mingh, yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh mv mangc Yesu ziouc ninh guinh ninh hmien ninh mangc nziaaux. Maaih ziex nyungc haeqv ninh, bun ninh gamh nziex daaih, bun ninh ndortv njiec wuom. Mv baac ninh ziouc haih heuc Ziouv njoux ninh. Yesu njoux ninh liuz, Yesu gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Sienx fim hei nyei mienh naaic ninh mbuo hnyouv mbungh mbienv. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo mv sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei waac hnangv dauh doix mienh nor. Dauh doix mienh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc naaiv biouv, nyanc ziouc daic. Ninh mbuo hnyouv mbungh mbienv oc, muangx mienv nduov gorngv nyanc mv daic. Ninh mbuo ginv nyanc liuz, ninh mbuo zuqc daic, zuqc leih Tin-Hungh. Ninh mbuo sin zuqc daic. Liuz lingh wuonh se gorngv mv sienx kaux Tin-Hungh yaac zuqc leih Tin-Hungh, zuqc daic. Weic naaiv oc, sienx fim se bungx hnyouv Ziouv. Sienx fim se mbuo nyei hnyouv naaic mv mbungh mbienv. Sienx hei nor, ninh mbuo nyei hnyouv naaic mbungh mbienv. Mv baac se gorngv mbuo sienx fim wuonv fai sienx dingc Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv mv mbungh mbienv. Ninh mbuo i dauh bieqc nzangv mingh, nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Mv maaih doic cuotv yiem ga'nziex, yiem gu'nyuoz ga'nziex deix baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo sienx nyei fai oc? Sienx zeix nyungc daaih dauh Tin-Hungh, nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc naaic, mbuo sienx gorngv ninh haih liuc leiz nyei fai? Meih bungx hnyouv Yesu fai naaic mbuo nyei maengc hnangv nor? Yie hoqc taux naaiv naaic, yie hoqc taux yie ganh nyei maengc. Meih bungx hnyouv Yesu nyei fai? Meih bungx hnyouv hnangv Bide nor, ninh bungx hnyouv ninh cuotv nzangv, ninh mangc dingc Yesu, ninh yangh wuom. Mv baac ninh gamh nziex, ninh mbungh mbienv, ninh mangc nziaaux, mangc wuom-laangc, gamh nziex daaih ninh ndortv njiec. Ndortv njiec mv baac ninh corc hiuv duqv tov Tin-Hungh njoux ninh. Maaih deix mienh mbungh mbienv ndortv njiec zungv mv hiuv duqv tov Tin-Hungh tengx, jaa ndortv go, jaa ndortv go jienv mingh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh caux zoux. Sienx fim bun Bide cuotv nzangv, mangc dingc Yesu, bun ninh mv ndortv wuom. Mbuo sienx nyei fim oc, mbuo buangh zuqc fai fiuv sic, yie mv zeiz gorngv mbuo haih mingh yangh wuom ih zanc. Mv baac mbuo maaih nyungc sienx fim nyei fai? Mv gunv gorngv ninh mangc ninh sic, ninh mv mangc Yesu, ninh ndortv njiec, zoqc zoqc ninh nduqc laanh mienh, baamh mienh cuotv Yesu duqv caaiv wuom, yangh wuom minc. Mbuo maaih nyungc sienx fim nyei fai? Fai gorngv mbuo buangh mv dien sic nor, hnangv Yesu gorngv nor, meih sienx duqv hei haic weic, meih sienx duqv hei haic, meih nyei hnyouv zoux haaix nyungc mbungh mbienv? Yesu gorngv maaih sienx fim hei, maaih sienx fim mbuoqc horngh nyei sienx fim, yaac maaih sienx fim wuonv nyei sienx fim. Yesu gorngv taux Lomaa nyei baeng-bieiv orqc, ninh nyei sienx fim naaic gengh mbuoqc horngh nyei. Matv^taai Sou 8 zaang 6 yiemc mingh taux 10 yiemc gorngv, Yesu bieqc Kaa^naa^an Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, ninh tov ninh tengx orqc. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Yie nyei bou butv baengc mbai, bueix wuov biauv diev kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Mv dauh baeng-bieiv hnangv nor gorngv, nyei bou tov meih daaih zorc. Yesu gorngv, Yie mingh. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aah! Domh Gorx aah! Ninh gorngv, Domh Gorx, meih mv zuqc mingh, mv zuqc daaih nyei aac. Yie mv puix duqv zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, mbuo maaih sienx fim hnangv Lomaa Zingh fai? O, mingh taux zuqc, mv daaih gorngv gorngv daux gaux hnangv, oix zuqc mingh taux biauv mingh daux gaux, oix zuqc mingh gorngv taux ninh mbuox mingh sai daux gaux sai longx fai orqc? Mv dauh baeng-bieiv nyei sienx fim orqc, mbuoqc horngh gorngv, Yesu gorngv, Tov meih tengx zorc nyei bou. Yesu gorngv, Yie mingh. Ninh gorngv, Mv zuqc daaih, mv zuqc daaih. Yie mv puix duqv zipv meih. Meih gorngv hnangv, nyei bou longx mi'aqv. Ninh gorngv, Yie ganh yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev yaac maaih baeng camv yiem yie ga'ndiev maengx. Yie heuc mv dauh mingh wuov, ninh mingh wuov, heuc mv dauh daaih naaiv, ninh daaih naaiv. Maaih leiz gorngv hatc maaz nyei. Yesu haiz naaiv daaih mv deix waac, ninh mbuoqc horngh haic. Ninh mbuoqc horngh haic ziouc mbuox gan ninh daaih wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Yesu hnangv naaiv gorngv orqc. Naaiv da'yietv jiex nzunc, nduqc nzunc hnangv ninh gorngv aqv. Yie mv buatc jiex haaix dauh sienx ndongc naaiv longx. Caux Yesu hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc nor, ziex doic mienh hoqc taux ninh nyei maengc. Naaiv se nduqc nzunc dongh Yesu gorngv ninh mbuoqc horngh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv mbuoqc horngh taux mienh nyei sienx fim. Ninh ganh nyei fingx mienh ngaengc ninh mv zipv ninh orqc. Mbuo buatc taux hnangv Maako Sou 6 zaang 6 yiemc, Yesu daaih lorz ninh, ninh nyei fingx mv zipv. Mv baac ganh nyungc fingx mienh, Lomaa zoux baeng-bieiv mienh, Yesu ceng Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim, yaac gorngv orqc, liemh I^saa^laa^en Mienh maiv maaih yietc laanh mienh nyei sienx fim hnangv mv laanh mienh nor. Yesu mv buangh jiex mienh ndongc Lomaa baeng-bieiv sienx fim. Bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac. Naaiv naaic Yesu gorngv nyei waac nyei hatc maaz. Ih zanc maaih mienh camv nyei orqc, sienx Yesu daaih, ninh mbuo corc mv buatc taux mv yiemc Ging-Sou. Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, se gorngv dorh jiu-baang mienh mv daaih tengx yie daux gaux, deqv jienv nyei mbuox gorngv nor, maan jienv yie gorngv nor daaih mv haih longx. Maaih deix mienh corc haih nor nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim wuonv nyei mienh, mv zeiz sienx hei nyei mienh, mbuo buatc taux mv yiemc Ging-Sou yiem naaiv Matv^tai Sou 8 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc, Lomaa nyei baeng-bieiv nyei sienx fim naaic gengh mbuoqc horngh wuonv nyei, gengh sienx duqv henv nyei sienx fim oc. Yesu ganh gorngv oc, ninh mbuoqc horngh mv laanh mienh nyei sienx fim. Mv buatc jiex mienh nyei sienx fim sienx duqv ndongc naaiv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, sienx fim naaic mv zeiz mbuo ganh gorngv mbuo maaih sienx fim. Mbuo ganh gorngv mbuo maaih nyei sienx fim naaic mv jienv oc. Mv gorngv mbuo maaih sienx fim fai gorngv mbuo gorngv mienh maaih sienx fim fai naaic mv jienv. Jienv nduqc nyungc naaic, Yesu hnangv nor gorngv taux mbuo nyei sienx fim hnangv. Yie oix gorngv naaiv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, Yesu hnangv nor mangc taux mbuo nyei sienx fim, dongh mv maaih haaix dauh hiuv nyei. Yesu hiuv duqv gorngv mbuo bungx hnyouv ninh nyei waac, mbuo sienx ninh nyei waac nyei hatc maaz, mbuo sienx ninh nyei waac nyei, mv maaih mienh buatc nyei, mbuo mbuoqc Yesu nyei waac. Mv maaih mienh buatc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ei Yesu nyei waac, mbuo sienx kaux Yesu nyei waac, mbuo muangx Yesu nyei waac, mbuo buatc Yesu nyei hatc maaz nyei fai oc? Naaiv mv dauh baeng ninh gorngv, Yie zoux baeng-bieiv, yie gorngv nyei waac hatc mv dauh mienh mingh haaix, mv dauh mienh mingh wuov, heuc mv dauh mienh daaih naaiv, mv dauh mienh daaih naaiv. Maaih eix leiz gorngv ninh nyei waac naaic maaih hatc maaz. Yesu oc, ninh nyei waac maaih hatc maaz. Mv dauh baeng-bieiv ninh zieqv duqv hnangv nor. Yesu nyei waac maaih hatc maaz. Yesu gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih. Mbuo buatc, Yesu gorngv njang cuotv daaih, njang cuotv daaih. Yesu gorngv bun lungh bun ndau oc, maaih zeix daaih ga'naaiv. Yesu gorngv nyungc-nyungc zeix daaih. Taux mbuo, Tin-Hungh longc ninh buoz zeix mbuo daaih, maaih ninh fangx zeiv. Gorngv taux Yesu nyei hatc maaz oc, mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac nyei hatc maaz nyei fai? Mbuo daux gaux mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox naaic, maaih deix mienh ninh mbuo goiv gorngv hnangv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv weic haaix nyungc. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo gorngv taux gorngv daux gaux baac mbuo gorngv dengv Yesu nyei mbuox naaic, maaih eix leiz gorngv, yie gorngv nyei waac naaic mv maaih haaix nyungc qaqv lorqc. Mv baac qaqv naaic yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem dongh yie gorngv nyei Tin-Hungh nyei waac, bun mv deix waac cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh. Mbuo dengv naaic hnangv nor, mbuo mienh nyei waac naaic, haaix zanc mbuo gorngv mbuo daux gaux, mbuo dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Naaic maaih eix leiz naaic hnangv nor. Yesu sienx fim naaic hnangv yie gorngv nor, sienx fim naaic bungx hnyouv Ziouv nyei qaqv, bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo hingv oc, Yesu gorngv nyei waac. Ih zanc Yesu gorngv nyei waac camv yiem naaiv Ging-Sou, mbuo sienx nyei fai? Hnangv gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv nor gorngv jienv mengh nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mv baac zorqv mbuo mv ziangh, mbuo mv zoux hnangv nor, mbuo hnangv nor gorngv mbuo sienx Yesu. Naaic nqaengc gorngv bun mbuo oc, mangc taux naaic. Mbuo mv daan gorngv sienx fim henv nyei mienh yiem mv dauh baeng-bieiv hnangv oc. Mbuo buatc nyei oc, maaih laanh mienh butv baeng-hutv duqv 12 hnyangx. Mv laanh sieqv dorn nor mv gorngv mbuox haaix dauh, mv baac gorngv ninh butv baeng-hutv duqv 12 hnyangx. Yiem mbuo nyei deic-bung nor, maaih baeng-hutv nor mbuo mingh ndie-sai zaah mbuo gorngv, o, weic naaiv weic wuov fai weic gu'nguaaz mbuoqc ziangh ga'naaiv fai weic ziex nyungc nyei oc, ninh mbuo zorqv gu'nguaaz mbuoqc guangc fai, fai maaih ziex nyungc ninh mbuo haih tengx meih zorc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mv haih ziux oc. So wuov zuqc hnoi nor, se gorngv meih maaih baeng-hutv nyei baengc yiem benx sieqv dorn mienh naaic gengh kouv haic nyei baengc. 12 hnyangx mv haih longx naaic gengh mv zeiz hungh hec. Hnangv yie gorngv lorqc, nyei zaux mun deix longx deix, mun deix longx deix, ziex hnyangx aqv. Yiem yie paaix liuz zaux 8 hnyangx oc. Naaic mv baac hoic mbuo nyei. Mv baac naaiv 12 hnyangx gengh hutv jienv naaic naaic, mv daan gorngv ninh nziaamv zoqc yiem ninh maengc, deix baav ndopv zungv yangh nzengc, mbuo zungv mv hiuv oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo buatc yiem Matv^tai Sou 9 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc, yie doqc bun muangx. Yesu ziouc jiez sin gan jienv mingh. Sai-gorx mbuo yaac gan jienv mingh. Mingh gau, maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hutv duqv 12 hnyangx. Ninh yangh nqa'haav nqaang daaih huo Yesu nyei lui-juoqv, weic zuqc yiem hnyouv, weic zuqc ninh yiem hnyouv, se gorngv yie kungx huo ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Yesu guinh sin buatc wuov dauh m'sieqv dorn ziouc gorngv, dauh m'sieqv dorn, ninh gorngv, dauh sieqv dorn aah, ninh gorngv, gunv bungx hnyouv aqv, weic zuqc meih sienx yie, meih nyei baengc longx. Ninh buatc dauh sieqv dorn hnangv naaiv gorngv, weic zuqc meih sienx yie, meih baengc longx. Dongh wuov norm ziangh hoc baengc ziouc longx mi'aqv. Sienx fim ninh gorngv, se gorngv yie duqv muoqv, longx aqv. Maaih deix oc, mv zuqc gorngv daaih taux muoqv yaac longx. Yietc zungv gorngv taux naaic sienx fim nyei aqv. Sienx fim se sienx Yesu. Mv gunv gorngv ih hnoi mbuo nyei baengc se haaix nyungc, mbuo hnangv dauh m'sieqv dorn nor, mbuo 12 hnyangx mbuo mv haih longx. Deix baav ndie-sai lorz nzengc, nyaanh zaux nzengc mv haih longx. Mbuo sienx Yesu haih zorc mbuo nyei fai? Zien zorc nor, zien zorc naaiv mv zeiz gorngv zorc sin zaangc hnangv. Zien zorc naaiv bun mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Dongh mbuo nzuonx seix norm ziangh hoc orqc, mbuo duqv zien zorc mbuo nyei sin. Mv zeiz nor yiem naaiv baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc gengh haih zorc mbuo nyei baengc. Mbuo nyei sin yietc hnoi daic jienv mingh, yietc hnoi daic jienv mingh. Yiem mbuo cuotv seix daaih hnangv, mbuo daaih daic jienv mingh, mbuo nyei sin daic jienv mingh, maaih baengc camv jienv mingh hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ging-Sou yaac gorngv mengh taux naaic nyei. Zien zorc se dongh Tin-Hungh dorh mbuo mingh tin-dorngh hnoi naaic zien zorc. Weic naaiv sienx Yesu mienh maaih baengc fai maaih kouv naanc naaic, mbuo buatc orqc, ninh mbuo mangc mv duqv taux tin-dorngh, weic zuqc hnoi naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh duqv zorc. Dongh ninh mbuo taux nqa'haav laai diemv qiex naaiv baamh gen, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem tin-dorngh. Ninh mbuo hiuv duqv njien-youh orn-lorqc. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih nyungc kaux, maaih nyungc maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv zuqc cai taux. Ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv benx ninh mbuo duqv zien zorc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daan dongh mv daan m'sieqv dorn hnangv, mbuo buatc maaih i laanh m'zing maengh mienh sienx fim orqc, biux mengh taux ninh mbuo sienx Yesu zorc ninh mbuo, tengx ninh mbuo yietc zungv. Yiem Matv^tai Sou yie doqc daaih, Matv^tai Sou 9 zaang 27 mingh taux 29 yiemc, Yesu cuotv wuov norm dorngx mingh, gan jienv jauv mingh gau, maaih i dauh m'zing maengh nyei mienh gan jienv mingh, heuc jienv gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie mbuo aqv. Yesu bieqc biauv mingh, wuov deix i laanh m'zing maengh mienh daaih lorz ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo sienx yie haih zorc mbuo nyei m'zing nyei fai? Ninh mbuo dau, Domh Gorx aah! Yie mbuo sienx nyei. Yesu ziouc huo ninh mbuo nyei m'zing yaac gorngv, Ei meih mbuo sienx nyei ziouc duqv longx aqv. Ei mbuo sienx nyei. Ninh mbuo sienx gorngv Yesu haih zoux nyei. Ninh mbuo mingh lorz Yesu, Yesu muoqv ninh mbuo m'zing, muoqv ninh mbuo liuz, ninh mbuo sienx ziouc duqv longx. Naaiv camv nyei mbuo buatc taux maaih ziex nzunc Yesu oc, maaih ziex kang Yesu zorc aqv, zorqv tuiv mbuo nzueic an jienv ga'ndiev ndau, zaaix jienv m'zing oc, heuc ninh mbuo mingh ndiev nzaaux, bun ninh mbuo bun biux mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu gorngv nyei, ninh mbuo mingh nzaaux ziouc mangc duqv buatc. Maaih ziex nyungc mbuo buatc taux Yesu zoux mbuoqc horngh sic yiem ninh mbuo maengc, nzunc nzunc kang kang oc, ninh mbuo sienx, weic zuqc ninh mbuo sienx. Mv gunv m'zing maengh mienh, mv gunv butv baengc hutv mienh, mv gunv maaih bou butv baengc, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Sienx fim hnangv naaic, bungx hnyouv Tin-Hungh, zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Ninh goux jienv mbuo nyei. Mv gunv fai-fiuv sic ninh yaac goux jienv mbuo nyei. Domh sic ninh yaac goux jienv mbuo nyei. Gorngv taux naaiv maaih dauh sieqv dorn oc. Mv dauh sieqv dorn naaiv ninh mbuo mangc mv faaux mueic nyei mienh. Ninh mbuo funx hnangv benx juv nor, ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo mangc mv faaux mueic. Mv nyungc fingx naaiv weic zuqc ninh mbuo nongc zorpc daaih oc. Nongc zorpc mienh naaic, ninh mbuo fingx naaic se gorngv ninh mbuo yangh jauv buangh zuqc mv fingx mienh, yangh jauv taux mv fingx laangz nor, ninh mbuo wingx ganh bung mingh. Mv fingx mienh heuc Kaa^naa^an oc. Kaa^naa^an m'sieqv dorn nyei sienx fim. Mbuo buatc taux mv nyungc ga'naaiv janx naaiv, mbuo buatc taux oc, Yesu ninh tengx ninh mbuo mv dauh sieqv dorn oc. Mbuo buatc taux ninh mv dauh sieqv naaiv, mv dauh sieqv dorn naaiv ninh nyei sieqv oc, mienv muoqv ninh kouv haic, mv haih loic duqv haaix nyungc tengx ninh aqv. Yiem Matv^tai Sou 15 zaang 22 mingh taux 28 gorngv, Yesu cuotv wuov norm dorngx aengx mingh Taa^litv, Sidon Zingh nyei deic. Yiem wuov maaih dauh Kaa^naa^an m'sieqv dorn daaih heuc jienv gorngv, Domh Gorx aah! Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Yie nyei sieqv zuqc mienv muoqv kouv haic, mv maaih dorngx kaux aqv. Mingh lorz Yesu. Mv baac Yesu mv dau yietc joux waac ninh. Sai-gorx mbuo daaih tov Yesu, zunc ninh biaux nqoi maah! Ninh heuc jienv gan jienv mbuo daaih. Mv zeiz gorngv gorngv nzunc nyei, gorngv nzunc gorngv nzunc daaih gan yiem go gorngv jienv heuc jienv daaih. Yesu mv dau ninh oc, ninh heuc jienv daaih. Sai-gorx mbuo gorngv, Zunc ninh biaux go deix maah! Maaih deix gorngv, Haaix jangx ninh zoux daaih? Mbuo buatc Yesu dau ninh. Yesu gorngv, Tin-Hungh paaiv yie daaih lorz I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Ninh mbuo se hnangv dingx laaih nyei ba'gi yungh nor. Naaiv dauh sieqv dorn gueic njiec Yesu nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov tengx yie. Yesu dau, Zorqv fu'jueiv nyei hnaangx zoi njiec bun juv nyanc mv horpc. Wuov dauh jien-muangz dau, Domh Gorx aah! Zeiz nyei. Mv baac liemh juv m'daaih yiem ninh mbuo nyei ziouv nyei dieh ndiev nzaaux hangh hmeiv ndortv nyanc. So mbuo mv mangc, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mv hiuv duqv Yesu gorngv nyei eix leiz nor, hnangv jangx gorngv, o, mbuo mienh waac gorngv hnangv jangx mv zieqv leiz nor, zoux sic mv zieqv leiz. Mv dauh mienh qiemx zuqc daaih lorz ninh, heuc jienv daaih lorz, mv baac ninh mv dau fai mv zeiz hnangv naaic. Norm ziangh hoc Yesu lengc jeiv nyei mbuox taux I^saa^laa^en Mienh taux kuv fienx nyei jauv, Yesu ziouc dau, meih naaiv dauh dorc za'gengh sienx duqv longx haic. Ei meih oix longc nyei, meih ziouc duqv aqv. Meih sienx Tin-Hungh oix tengx, ei meih oix duqv nyei, meih ziouc duqv. Wuov dauh janx-muangz nyei sieqv doix wuov norm ziangh hoc ziouc longx mi'aqv. Maaih gorngv mv zeiz norm dauh sieqv doix nyei wuov lorqc, mv baac ninh nzuonx mingh ninh zaah gorngv, o, dongh norm ziangh hoc Yesu gorngv nyei, nzuonx mingh zeiz dongh norm ziangh hoc ninh longx mi'aqv. Yesu ceng ninh mbuo nyei sienx fim oc. Naaiv oix bun mbuo zuotc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei, weic bun mbuo haiz taux duqv sienx fim hnangv naaiv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc taux mengh nyei. Yesu gorngv taux gorngv sienx fim henv nyei mienh. Ninh yaac gorngv taux sienx fim hei nyei mienh mbuo buatc taux. Yiem naaiv naaic mengh nyei oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo buatc nqaengc gorngv mv fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo yaac haih ginv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Nor mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv dorh Ging-Sou nyei waac mengh nyei naaiv Ging-Sou oc, mbuo ginv bungx hnyouv ninh nyei fai? Mbuo mangc taux ziex dauh sienx fim hei nyei jauv ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo mangc taux ziex dauh sienx fim henv nyei. Sienx fim naaic mv fih hnangv, mbuo yaac buatc taux sienx fim naaic mv zeiz mbuo gorngv oc. Mbuo haih gorngv mbuo maaih sienx fim fai gorngv mbuo sienx nyei oc. Mv baac jienv jiex naaic Yesu hnangv nor mangc taux mbuo nyei sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang buatc cing nyei oc, maaih sienx fim nyei mienh. Corc mbuo hiuv duqv gorngv sienx fim mienh, mbuo mangc taux Hipv^lu Sou 11 zaang naaic benx sienx fim wuov norm zaang Ging-Sou. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh gorngv laengz nyei waac. Yiem Ging-Sou mbuo buatc taux oc, mengh nyei, mv gunv gorngv yiem jiez gorn oc, mouz laanh mienh, yiem Aa^mben, yiem Enoch, yiem Noyaa, yiem Apc^laa^ham, yiem Yosepv, yiem Mose, ninh mbuo maaih sienx fim. Sienx fim bun ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se daaih gorngv ninh mbuo maaih sienx fim. Zoux nyei, ninh mbuo zoux nyei yietc mouh setv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, se daaih gorngv maaih sienx fim. Maaih mienh hiuv fai haiz taux Yesu nyei oc. Maaih mienh mv daan gorngv hiuv haiz Yesu, maaih mienh ninh mbuo nzuih zungv gorngv nyiemc Yesu nyei. Maaih mienh yaac maaih mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv taux gorngv ninh mbuo nyiemc Yesu nyei. Ninh mbuo gorngv taux Ging-Sou jauv nyei. Hnangv Yaakopv gorngv nor, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Sienx Yesu mienh naaic mbuo sienx Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, mbuo bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac, laengz nyei waac, mbuo kaux mbuo bangc Ging-Sou nyei waac. Mbuo gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux hnangv Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux nor. Sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc, yienx mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc, beu mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux. Sienx fim naaic se sienx Yesu oc. Sienx Yesu yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim naaiv maaih i kang bun mbuo mangc. Jiez gorn mbuo sienx Yesu, mbuo maaih sienx fim yiem Yesu, mbuo sienx Yesu. Liuz sienx jienv Yesu, mbuo yaac sienx Yesu mingh wuov douc, sienx fim mingh wuov douc. Weic zuqc mv daan hnangv sienx fim naaic, bun mbuo haih sienx ziangh jienv mingh wuov douc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu yietc nzunc liuz hnangv duqv mi'aqv. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc gorngv jienv mengh nyei. Maiv maaih sienx fim naaic mbuo mv haih duqv njoux. Mv maaih sienx fim naaic mbuo mv haih duqv horpc Tin-Hungh hnyouv. Mv maaih sienx fim naaic mbuo mv haih ziangh ei Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor mbuo gengh zuqc maaih dongh Ging-Sou gorngv nyungc sienx fim oc. Bun mbuo mangc taux ih hnoi sienx fim ziex nyungc nyei, ziex kang nyei. Hnangv yie gorngv, zien sienx fim naaic, jaa duqv sinx, jaa zuqc seix, jaa sienx duqv wuonv. Zien jiem oc, hnangv mbuo baaux nyei nzung nor, zien jiem hnangv mbuo dorh Ging-Sou nyei waac fiev daaih nor, zien jiem zorqv zuqc sinx nyei. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc oc, a'jang yie gorngv heuc mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang oc, gorngv taux sienx fim nyei mienh. Mouz laanh yiem deix sienx fim mienh naaic, ninh mbuo nyei sienx fim zuqc sinx, ninh mbuo sienx fim zuqc seix, ninh mbuo sienx fim wuonv. Apc^laa^ham zuqc sinx zuqc seix oc. Tin-Hungh gorngv heuc ninh dorh ninh dorn mingh wuov mbong ziec. Ninh zuqc seix oc, liuz Tin-Hungh buatc ninh nyei sienx fim, gorngv mv zuqc zoux, yie buatc meih sienx fim mi'aqv. Hnangv Yopv nor, zuqc mienv zeix ninh oc. Ninh fu'jueiv daic nzengc, saeng-kuv nyungc-nyungc maaih nyei zuqc nimc nzengc. Ninh auv houv ninh, gorngv ninh, ninh sin butv baengc huv hoic ninh, juv daaih mbieqc ninh. Yopv zuqc mienv hnangv nor hoic ninh. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv oc, ninh sienx Tin-Hungh, ninh mv doix-dekc Tin-Hungh, ninh mv guaix Tin-Hungh. Ninh hiuv sienx dingc Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, mv daaih gorngv Apc^laa^ham zuqc, mbuo buatc oc, ninh zuqc dorh ninh dorn mingh ziec seix. Yopv zuqc mienv hoic seix. He^se^kai oc, He^se^kai naaic ninh zuqc baengc hoic. Ninh gorngv ninh zuqc baengc daaih daic aqv oc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh aengx borqv ninh maengc. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc maaih ziex laanh mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, ninh mbuo zuqc baengc hoic sinx ninh mbuo sienx fim. Hnangv yie gorngv nor, yie nyei maengc se gorngv mv deix i ziex caamx naaiv zaux mv mun nor oc, yie nyei sienx fim mv hnangv ih zanc yie sienx nor. Yie yaac mv bangc kaux Tin-Hungh hnangv ih zanc yie bangc nor. Yie yaac mv buatc taux Tin-Hungh en hnangv yie buatc nor. Yie maaih ziex nyungc corc yie mv hnangv nor nor, maaih ziex nyungc haih baeng yie, ziex nyungc haih yuoqc yie, ziex nyungc haih nduov yie leih Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh oc bun mv deix ceix nzopv jienv yie zaux, liuz bun yie zieqv taux Tin-Hungh nyei en, sinx deix seix deix nyei sienx fim, bun yie gauh zieqv duqv deix Tin-Hungh, gauh yiem mv guei baamh gen nyei jauv gauh bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv Ye^le^mi nor, zuqc hungh waaic hoic ninh, zuqc mienh longc nqaiv nyei wuom pietv ninh, bun ninh sin ndopv huv nzengc. Hnangv nor sinx, hnangv nor seix ninh nyei sienx fim. Douc doz yietc seix mienh, mv maaih yietc laanh mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuox hungh goiv hnyouv guangc zuiz, mbuox deic-bung mienh goiv hnyouv guangc zuiz, mienh nzorng gorx ninh, zorqv ninh zoi dapv jienv kuotv, bungx nqaiv nyei wuom daaih mingh pietv ninh. Weic zuqc nqemh ninh. Haaix zanc gorngv yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, wuov deix zungv douc jaav waac nyei mienh gorngv, O, Tin-Hungh a'hneiv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo mingh mborqv jaax mbuo yaac hingh, Tin-Hungh tengx mbuo, Tin-Hungh cui mbuo, Tin-Hungh bun fuqv mbuo. Hnangv nor cui ninh mbuo, hnangv nor gorngv ninh mbuo, nduov ninh mbuo mingh daic. Mv baac Ye^le^mi nduqc dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac douc mbuox ninh mbuo, zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mv zeiz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo nzorng ninh. Mbuo doqc Ye^le^mi wuov oc. Doqc Ye^le^mi buonv sou, mienh hnangv nor nzorng ninh, mv baac ninh ndongc naaiv korv-lienh wuov deix baeqc fingx. Buatc ninh mbuo zuqc zorqv mingh zoux nouh, zuqc mingh dingc zuiz, buatc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, ninh korv-lienh, ninh fiev diuh nzung heuc naanc zingh nzung. Fiev daaih bun mbuo muangx taux oc, mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac buangh naanc zingh nyei sic hnangv haaix nor. Mbuo mangc taux oc, mv daan hnangv, hnangv Ndaa^ni^en oc, sienx Tin-Hungh wuonv nyei mienh, oix zuqc sienh seix ninh. Hnangv Ndaa^ni^en nyei doic buo laanh mienh oix zuqc douz sinx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, zuqc mienh waaic mienh, zuqc hungh waaic hnangv nor zorqv ninh mbuo daaih hoic. Yie gorngv nyei eix leiz oc, yiem ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu nyei mienh, yiem naaiv siang-ngaengc waac, ih jaax hnoi mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim, qiemx zuqc Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim, seix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim gauh zien, gauh wuonv, gauh henv hnangv zien jiem nor. Mv dungx longc mbiauh nqaauv, mv dungx longc ndiangx ceix mbuo nyei sienx fim, buov liuz njang nzengc mi'aqv, longc zien jiem sinx. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih gauh bungx hnyouv Tin-Hungh, jaa sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh waac Ging-Sou, mbuo mv haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Sienx fim naaic yiem Ging-Sou se mv zeiz gorngv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo la'guaih sienx nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo yaac mv muangx mienh njaaux Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo la'guaih ziangh la'guaih zoux, mv baac ninh gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, ninh mbuo sienx Yesu. Ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo zunc Tin-Hungh nyei waac, zunc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, zunc Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov. Ninh mbuo butv baengc, ninh mbuo zunc Tin-Hungh zorc naaiv zorc wuov. Ninh mbuo qiemx zuqc longc hnyouv, ninh mbuo heuc Tin-Hungh bun naaiv bun wuov. Naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh ei Ging-Sou nyei mienh tov nyei. Naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Naaic mv zeiz doix-diuc Ging-Sou. Mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo haih tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei. Mv baac mbuo tov Tin-Hungh ei jienv ninh nyei za'eix zoux, weic bun mbuo buangh nyei sic bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc jiex daaih, ih zanc mbuo buangh zuqc sic mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac haih buangh zuqc sic mingh wuov ndaangc hingv mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo yaac haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, nyei zaux mun duqv lauh haic aqv. Wuov bung mun baac, wuov bung mun baac. Wuov jieqv mun liuz wuov jieqv mun oc. Jaan mun, jiex naaiv mun, jiex wuov mun. Se gorngv zeiz Tin-Hungh nyei waac nzie jienv yie nor, mun douc nor haih ndortv hnyouv nyei. Mun douc haih zoux mbuo haih cai Tin-Hungh nyei. Mv baac yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv yie gorngv mun daaih liuz hiuv duqv mbuo jiu-baang mienh korv-lienh gorngv maaih ziex dauh zanc-zanc naaic taux, daux gaux taux, you know, bun ziex nyungc ndie yie nzaatv. Nzaatv nyei ndie naaic mbuo bun haaix nyungc baac yie nzaatv nzengc aqv. Nyanc nyei ndie nor maiv doic nyanc weic zuqc liepc zeiv mv henv oc, liuz nor mv haih nyanc ndie. Ndie-mun zungv mv nangc maaih doic nyanc, se daaih zuqc diev, weic zuqc nyanc liuz haih hoic mbuo nyei liepc zeiv fai ni, haih hoic mbuo nyei han fai ni, oc, liuz nor mbuo maiv doic nyanc ndie. Mv baac nzaatv nyei ndie nor, haaix nyungc ndie mienh gorngv taux yie yaac nzaatv nyei, nyanc nor maiv doic nyanc hnangv. Maaih mienh oc, ninh mbuo oix ga'nyiec sin longx oc. Maaih mienh ninh mbuo oix ninh mbuo ga'nyiec sin longx, la'guaih nyanc ziex nyungc ndie oc. Nyanc ziex nyungc ndie hoic ninh mbuo gu'nyuoz gauh kouv jiex ga'nyiec. Yie hiuv duqv maaih mienh hnangv nor. Yie yaac buatc jiex maaih mienh hnangv nor nyei. Nyanc ndie, yie gorngv taux naaiv nyanc ndie daaih beiv taux sienx fim bun mangc oc. Nyanc ndie naaic mbuo zuqc hiuv duqv ndie. Nyanc ndie naaic oix zuqc maaih ndie oc. Mbuo zuqc maaih sienx fim yiem ndie. Mbuo sienx gorngv mv deix ndie haih tengx duqv mbuo, mbuo daaih nyanc naaic. Nyanc ndie mbuo zuqc gorngv oc, mv zeiz gorngv maaih doic nyanc aqv. Mbuo buatc mienh gorngv, Ov, nyanc nyungc ndie tengx duqv meih, weic zuqc meih nyei sin caux mienh nyei sin fih hnangv, meih nyei baengc caux mienh nyei baengc fih hnangv. Mbuo mv haih nyanc daaih haih tengx duqv fih hnangv. Nyanc ndie naaic mbuo zuqc hiuv duqv ndie. Nyanc ndie naaic mbuo zuqc hiuv duqv gengh zien ndie-sai zoux daaih nyei ndie oc. Mbuo zaah mangc ziangx oc. Mbuo zaah mangc ziangx mangc taux, mv daaih gorngv mangc ziangx oc, mbuo mangc taux tengx oc. Mbuo nyanc ndie naaiv mbuo zuqc mangc gaax tengx fai hoic naaic haaix nyungc gauh kouv. Sortv maaih daaih tengx gauh longx nor, yie nyanc aqv. Hoic gauh camv nor, yie mv nyanc. Mbuo nyanc ndie bieqc sin naaic mbuo zuqc maaih cong-mengh hnangv nor zaah oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, nyei zaux mun daaih naaic yie hnangv nor zaah oc. Mbuo mangc gaax tengx fai hoic naaic haaix nyungc gauh hniev, ninh nyei hieh soux naaic hnangv nor. Weic zuqc maaih mienh zaux mun mv oix diev oc, buoz mun mv oix diev, nyanc liuz ndie hoic gu'nyuoz waaic nzengc yaac maaih nyei. Mbuo hiuv duqv naaic, yaac mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv naaic. Hnangv nor mbuo zuqc faix fim. Pou-tong nyei mienh, camv nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo camv nyei ninh mbuo sienx fim naaic hnangv jangx nyanc ndie nor. Hnangv jangx nyanc ndie nor oc. Haiz maaih baengc nor, haiz mienh gorngv nyungc ndie haih tengx fai ni, nyungc ndie haih tengx fai ni nor, ninh mbuo seix deix naaiv seix deix wuov, nyanc naaiv nyanc wuov. Zien ndie, ndie-sai gorngv nyanc fai ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo yaac mv mingh lorz ndie-sai. Haiz ga'hlen mienh gorngv nyungc nyanc duqv longx, nyungc nyanc duqv longx nor, ninh mbuo oix zuotc, ninh mbuo oix gauh muangx. Ndie-sai gorngv heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo zungv mv muangx. Mv baac ga'hlen mienh gorngv nor, ninh mbuo gauh muangx jiex. Haaix nyungc la'guaih seix. Sienx Yesu mienh maaih deix mienh ninh mbuo sienx fim naaic hnangv nor. Ninh mbuo mv zaah taux baengc naaic mv fih hnangv, buonv-sin mv fih hnangv, mbuo nyei hniev mv fih hnangv. Za'gengh ndie-sai oc, ninh mbuo zaah deix mv deix jauv nor, mv nyungc ndie borngz nyungc ndie mbuo yaac mv hiuv duqv. Ndie-sai ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc ndie borngz haaix nyungc ndie oc, mv nyungc ndie nyanc ndie hoic mv nyungc ndie, mv nyungc ndie nyanc mv haih nyanc mv nyungc ndie. Wuov nzunc hnoi naaic mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zaah longx, zaah mangc gaax, haaix nyungc tengx mbuo, nyanc hoic mbuo, nyanc tengx mbuo oc. Maaih deix oc, nyanc liuz nor, za'gengh tengx. Hnangv yie gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, duqv buo hnoi, duqv buo hnoi jiex daaih oc, yie jiez gorn nyanc deix ndie, nyanc deix ndie, nyanc deix ndie liuz buo hnoi gauh longx deix. Ih hnoi se daaih haih yangh jauv. Mv zeiz la'hnoi zuqc haih yangh jauv. Nyanc jienv ndie mingh nor, hnamv jienv gorngv mingh wuov douc nor haih longx jienv mingh aqv. Yie gorngv eix, ndie mv gunv gorngv ndongc haaix henv, mbuo muangx longx naaiv oc. Ndie mv gunv gorngv ndongc haaix henv, mv baac se gorngv zorc dorngx baengc tengx mv duqv mbuo. Ndie naaic mv gunv gorngv nyungc ndie naaiv gengh henv gorx, zorc dorngc baengc mv haih tengx duqv mbuo. Mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo ndongc haaix oix sienx, sienx fim naaic nyungc-nyungc mienh maaih nyei, nyungc-nyungc mienh maaih nyungc sienx nyei oc. Mv gorngv gorngv mbuo sienx ndongc haaix oc, mbuo sienx dorngc, mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu tengx duqv mbuo yietc dangh. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou daaih Yesu nyei waac zoux yiem naaiv Ging-Sou. Hnangv naaic se gorngv mbuo zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, Yesu nyei waac hnangv nor gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Cingx daaih gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu. Cuotv liuz Ging-Sou daaih Yesu mv maaih ganh diuh jauv mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv mv dungx gorngv maaih mienh dorh mbuo gorngv sienx Yesu gan jienv gorngv liuz deix waac liuz mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo ziangh doix-dekc Ging-Sou gorngv daaih Yesu, mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou gorngv daaih Yesu. Mbuo buatc oc, ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev naaic hnangv nyanc ndie nor. Maaih mienh gorngv nyungc ndie henv, nyungc ndie henv, mingh norm jiu-baang, mingh norm dorngx maaih nduov sienx Yesu naaic hnangv nor tengx, hnangv nor tengx, nyungc jiu-baang hnangv nor nyungc jiu-baang, ninh goiv mingh naaiv goiv mingh wuov. Mv baac ninh mbuo mv zaah taux gorngv ninh mbuo ganh nyei baengc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, dongh nduqc dauh Yesu nyei nziaamv haih zorc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc hnangv jangx mbuo doqc wuov deix Ging-Sou nor, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz naaic nduqc nyungc haih zorc duqv zuiz nyei baengc naaic Yesu nyei nziaamv haih zorc mbuo hnangv. Hnangv naaic oc, mbuo nyei sienx fim naaic mv gunv ndongc haaix oc, mbuo zuqc sienx, zuqc yiem Yesu Giduc, kaux Yesu, sienx kaux Yesu, sienx kaux Yesu. Mbuo doqc wuov deix Ging-Sou, maaih sienx fim wuonv, mv baac nyanc dorngc ndie mv tengx mbuo oc. Sienx fim hnangv, maaih deix mienh mbuo gorngv laaic gorngv, meih butv baengc naaic deix baav meih mv maaih sienx fim fai meih sai butv baengc oc. Mv gunv meih maaih sienx fim wuonv nyei, nyanc dorngc ndie mv tengx duqv meih yiem meih maengc naaic. Maaih sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei sienx fim. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei sic haaix nyungc, mbuo bangc kaux ninh nyei waac, mbuo bangc kaux ninh nyei en nzie mbuo. Mbuo yaac bangc kaux ndie-sai lorqc. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv cai taux ninh, mbuo maanc sueih jienv. Gorngv nyei eix leiz hnoi se oc, Yaakopv ninh gorngv, kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Yaakopv Sou da'2 zaang 17 yiemc. Sienx fim se sienx kaux Yesu, bungx hnyouv Yesu gorngv nyei waac, ei Yesu nyei waac, ziangh caux zoux ei Yesu nyei waac. Mv dungx hnangv mienv nor oc. Mv dungx hnangv mienv nor, sienx Tin-Hungh nyei mv baac mv ei jienv zoux, gamh nziex sin zingc jienv yiem. Hnangv Yaakopv Sou da'2 zaang 19 yiemc nor. Zien sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo mangc mv duqv buangh Tin-Hungh. Mbuo mv gamh nziex taux ninh haaix zanc nzuonx, weic zuqc ninh haaix zanc nzuonx daaih dorh mbuo, mbuo duqv caux ninh yiem aqv. Mbuo ziangh caux zoux yiem mbuo nyei maengc bun cing mbuo sienx fai mv sienx. Mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz yiem mbuo nzuih gorngv nyei. Mbuo sienx fim naaic yiem mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc Ging-Sou nyei fai mv doix-diuc Ging-Sou. Mbuo zoux nyei ziangh hoc biux mengh mbuo sienx fai mv sienx Yesu. Sienx fim naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ziangh caux doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Ging-Sou gorngv taux sienx fim wuov nyungc. Mv zeiz mbuo gorngv, O, dauh mienh maaih sienx fim haic. Daux gaux lauh ninh maaih sienx fim, gorngv waac gaam maaih sienx fim. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo ziangh nyei maengc mv doix-diuc Ging-Sou, naaic mv zeiz sienx fim. Sienx fim naaic mangc gaax ninh mbuo nyei maengc ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei waac nyei fai. Yesu ganh gorngv, Hnangv naaiv, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac mv ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh hngongx nyei mienh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 24 taux 26 ninh gorngv, Guai nyei mienh haiz liuz Tin-Hungh waac ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh haiz liuz Tin-Hungh waac mv ei jienv zoux. Weic zuqc mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ei mv ei? Mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx fim orqc? Weic zuqc maaih domh wuom-laangc daaih, domh wuom, domh loz, domh nziaaux guaatv daaih. Mangc gaax ninh mbuo biauv, mangc gaax ninh mbuo maengc mbaang fai mv mbaang, mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx fim aqv. Haaix dauh haih gorngv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, zuov taux ninh mbuo buangh zuqc sic liuz, mangc gaax ninh mbuo gengh maaih sienx fim nyei fai. Yiem sic gu'nyuoz, hnangv Yesu sai-gorx nor, ninh mbuo maaih sienx fim nyei. Domh wuom-laangc buonc daaih yiem koiv gu'nyuoz, buatc ninh mbuo sienx fim hei gorx. Mienh laaic duqv ninh mbuo maaih sienx fim nyei, heuc ninh mbuo zunc mienv cuotv, zunc mv cuotv. Yesu gorngv ninh mbuo sienx fim hei haic. Mbuo buatc taux oc, liemh nyanc hopv ninh mbuo zungv nzauh taux sienx fim hei haic. Mv baac maaih sienx fim wuonv nyei, Ziouv aah, meih mv zuqc daaih, gorngv hnangv, yie nyei bou baengc longx aqv. Yie duqv muoqv liuz Yesu nor, yie nyei baengc longx aqv. Tov meih korv-lienh nyei sieqv yiem wuov biauv maaih mienv hoic ninh. Tov meih korv-lienh ninh, meih haih zorc ninh nyei. Meih gorngv ninh longx, ninh gengh longx. Sienx taux Yesu waac nyei hatc maaz. Mbuo sienx Ging-Sou nyei waac nyei hatc maaz nyei fai? Fai mbuo daaih taux Ging-Sou naaic mbuo goiv doqc hnangv fai mbuo sienx gorngv nzunc nzunc mbuo doqc naaic mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac nyei hatc maaz yiem taux mbuo nyei maengc? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac kaux duqv wuonv. Meih nyei waac maaih hatc maaz. Meih gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv daaih. Zaangc Diex, hatc maaz se yiem meih nyei waac, weic zuqc meih se maaih hatc maaz. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo kaux Ziouv nyei mienh, sienx Yesu Giduc, sienx Ging-Sou dauh Yesu, bun yie mbuo sienx liuz bun yie mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, hiuv duqv ninh nyei za'eix tong taux ninh nyei waac Ging-Sou, bun Singx Lingh dorh ninh nyei waac Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi dongh yiem yie mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem sic mbu'ndongx, yiem sic gu'nyuoz, bun yie mbuo nyei sienx fim haih wuonv. Mv gunv maaih wuom-laangc, maaih loc, maaih wuom, maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mv deix yietc zungv sic sinx yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo nyei sic sinx, bun sic guaatv ziex nyungc haih torngv jienv, haih nyau jienv, bun yie mbuo nyei sienx fim haih wuonv, bun yie mbuo haih sienx wuonv la'bieiv, dongh wuonv nyei gorn-ndoqv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Ih hnoi yie sienx gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc zuqc sinx ziex nyungc. Maaih ziex dauh ninh mbuo nyei maengc zuqc buangh ziex ziex nyungc. Maaih ziex dauh nyei sienx fim, ninh mbuo haiz mau jienv njiec fai, haiz hei jienv mingh fai, tov Ziouv bun ninh mbuo hnyouv haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo buangh nyei sic, longc dongh ninh mbuo buangh nyei sic bun ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, bun ninh mbuo haih buatc taux zieqv duqv jiez daaih Ziouv tengx ninh mbuo. Ih zanc Ziouv tengx jienv ninh mbuo, nqa'haav hingv Ziouv aengx tengx jienv ninh mbuo nyei. Mv daan zueiz jienv naaiv nyei mienh, yiem dieh norm dorngx yie sienx gorngv maaih ziex dauh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih deix ndie-sai mv haih tengx duqv ninh mbuo, maaih deix mv maaih mienh haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo hiuv duqv Ziouv haih tengx ninh mbuo nyei. Bun ninh mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv Ziouv hnangv ziex laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou nor, bun ninh mbuo aengv taux ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo sienx fim haih cuotv daaih yiem naaiv norm seix zaangc, bun yiem ninh mbuo ga'hlen nyei mienh buatc taux ninh mbuo sienx Ziouv nyei sienx fim, weic ninh mbuo buatc taux naaic bun ninh mbuo aengx haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.